I like to take a shower at night. ကျွန်တော်ညဘက်ရေချိုးရတာကြိုက်တယ် I like to take a shower at night. ကျွန်တော်ညဘက်ရေချိုးရတာကြိုက်တယ် I like to take a shower at night. Keep your hands clean. သင်းလက်တွေကိုတင်းရှင်းအောင်ထားပါ Keep your hands clean. သင်းလက်တွေကိုတင်းရှင်းအောင်ထားပါ Keep your hands clean. Wash your face. မျက်နှာသစ်ပါ Wash your face. မျက်နှာသစ်ပါ Wash your face. Wash your feet. ခြေဆေးပါ Wash your feet. ခြေဆေးပါ Wash your feet. Wash your hands well. လက်ကောင်းကောင်းဆေးပါ Wash your hands well. လက်ကောင်းကောင်းဆေးပါ Wash your hands well. I need to wash my clothes. ကျွန်တော်အဝတ်လျှော်ဖို့လိုအပ်တယ် I need to wash my clothes. ကျွန်တော်အဝတ်လျှော်ဖို့လိုအပ်တယ် I need to wash my clothes. Don't forget to wash your hands. လက်တွေဆေးဖို့မမေ့နဲ့ Don't forget to wash your hands. လက်တွေဆေးဖို့မမေ့နဲ့ Don't forget to wash your hands. Brush your teeth. သောတိုက်ပါ Brush your teeth. သောတိုက်ပါ Brush your teeth. I shower every day. ငါနေတိုင်းရေချိုးတယ် I shower every day. ငါနေတိုင်းရေချိုးတယ် I shower every day. I brush my teeth every morning. ကျွန်တော်မနေ့တိုင်းတောတိုက်တယ် I brush my teeth every morning. ကျွန်တော်မနေ့တိုင်းတောတိုက်တယ် I brush my teeth every morning. I just took a shower. ကျွန်တော်ရေချိုးခဲ့တယ် I just took a shower. ကျွန်တော်ရေချိုးခဲ့တယ် I just took a shower. Did you take a shower? မင်းရေချိုးခဲ့လား Did you take a shower? မင်းရေချိုးခဲ့လား Did you take a shower? I have to take a shower. ကျွန်တော်ရေချိုးရမယ် I have to take a shower. ကျွန်တော်ရေချိုးရမယ် I have to take a shower. I'll go take a shower now. ကျွန်တော်အခုရေချိုးဖို့သွားမယ် I'll go take a shower now. ကျွန်တော်အခုရေချိုးဖို့သွားမယ် I'll go take a shower now. Brush your teeth after each meal. အစားစားပြီးတိုင်းသွားတိုက်ပါ Brush your teeth after each meal. အစားစားပြီးတိုင်းသွားတိုက်ပါ
Brush your teeth after each meal. I'll take a shower. ကျွန်တော်ရေချိုးအောင်မယ် I'll take a shower. ကျွန်တော်ရေချိုးအောင်မယ် I'll take a shower. I'm going to brush my teeth. ကျွန်တော်တော့နေထိုင်တိုက်ရမယ် I'm going to brush my teeth. ကျွန်တော်တော့နေထိုင်တိုက်ရမယ် I'm going to brush my teeth. I have to wash the dishes. ကျွန်တော်ပကံတွေဆေးရမယ် I have to wash the dishes. ကျွန်တော်ပကံတွေဆေးရမယ် I have to wash the dishes. Did you brush your teeth? မင်းတော့တိုက်ခဲ့လား Did you brush your teeth? မင်းတော့တိုက်ခဲ့လား Did you brush your teeth? Clean up your room. သင်အခန်းကိုသန့်ရှင်းပါ Clean up your room. သင်အခန်းကိုသန့်ရှင်းပါ Clean up your room. I cleaned my room. ကျွန်တော်အခန်းသန့်ရှင်းခဲ့တယ် I cleaned my room. ကျွန်တော်အခန်းသန့်ရှင်းခဲ့တယ် I cleaned my room. I have to brush my teeth. ကျွန်တော်တော့တိုက်ရမယ် I have to brush my teeth. ကျွန်တော်တော့တိုက်ရမယ် I have to brush my teeth. Brush your teeth after eating. အစာစားပြီးရင်တော့တိုက်ပါ Brush your teeth after eating. အစာစားပြီးရင်တော့တိုက်ပါ Brush your teeth after eating. Don't forget to brush your teeth. တော့တိုက်ဖို့မမေ့နဲ့ Don't forget to brush your teeth. တော့တိုက်ဖို့မမေ့နဲ့ Don't forget to brush your teeth. Wash your hands. လက်ဆေးပါ Wash your hands. လက်ဆေးပါ Wash your hands. I want to wash my hair. ကျွန်တော်စပင်းချွာချင်တယ် I want to wash my hair. ကျွန်တော်စပင်းချွာချင်တယ် I want to wash my hair. Wash your face and hands. မျက်နှာသစ်ပါလက်ဆေးပါ Wash your face and hands. မျက်နှာသစ်ပါလက်ဆေးပါ Wash your face and hands. Did you wash your hands? မင်းလက်ဆေးခဲ့လား Did you wash your hands? မင်းလက်ဆေးခဲ့လား Did you wash your hands? I brush my teeth every day. ကျွန်တော်တော့နေတိုင်းတိုက်တယ် I brush my teeth every day. ကျွန်တော်တော့နေတိုင်းတိုက်တယ် I brush my teeth every day.
ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျေးဇူးပါ Thanks anyway. ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျေးဇူးပါ Thanks anyway. ကျွန်တော်အလုပ်ကိုဆက်ပြီးစီးသွားတယ် I ride my bike to work. ကျွန်တော်အလုပ်ကိုဆက်ပြီးစီးသွားတယ် I ride my bike to work. ကျွန်တော်တရိတ်ဆိုင်ရုံကိုသွားခဲ့တယ် I went to the zoo. ကျွန်တော်တရိတ်ဆိုင်ရုံကိုသွားခဲ့တယ် I went to the zoo.